Hello guys, kung kahamnorok sa no guys, tini mo bersama ni kisaneri buat tangka morning buti mulai mui mulai buti wani amo sokno musinga sana musinga suti kudok sana musung mai hene bari oma paika suti kisa puina hene nai konai nai di ang kisa tabok suti puyano thoma bersama ler ka magana suti kisa pui tongo suti pui nai kudok mui সময় talang sini nai suti kudok khai nai shortcut khai nai lang thang sini nai bhai mani suti pui ka tabo suti no kaham kai suano suai nai alu kisari kudok khai nai dol rok norok nai tong ni ani ko suti no subai ka mosoro alu rok riwai nai tabo suti kudok khai nai suti kudok khai ang duty o kisa talang thanai tini morning duty kudok ba belai kene bisi friends tai an lage bulu moi tongo belai kene sorry manija abon bagai nai saisong bagai tai belar ka tai serai mo keng kaya na tai tongo thang tongo anu bukurang kaya tuni nai tawa anu bukurang baksa thang tongo jibiwo didiwo konai nadi friends bayarong norok nai nadi ko ang tok thang tongo didiwo ko sawai na nai kha takisa kena sawai anu tabun sabga ko ke super speciality ni paiman pore kena bolsokor phainai bolsokor ni pore kena metam ni rumo thangai nai sloi ni nai ang ani duty room hawai nai duty room hawai kena duty khai nai ikonai ni ang tap thang tongo belai khenoi ko bolsokor lai kha sokai friends ikonai ni ang haina hai duty pai nai iko kona atan simi diwan duty jora duty pai pore ang tap tese otko haina hai logo thang tongo otko rongoi jibo otko rong kha otam nogor ba lai kha nogor lai nai ko sing para sokpai yanu friends iko ang otko kajak burka bai bai ande otko ma pore taw ang otko kipili tongo ko friends asumno para sokpai ka dor kaham tong ni tata bye bye